Halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Sgoinneil! Tha mise toilichte an-diugh. Siuthad, seall dhomh gu bheil thusa toilichte cuideachd le gàire mòr. Glè mhath. Nise, seall dhomh gu bheil thu greannach. An-diugh, tha mise airson innse dhuibh mu dheidhinn sreath de leabhraichean anns a bheil bodach busach greannach air a bheil Grumpa. Agus seo Grumpa. Tha esan uabhasach greannach agus tha e a' nochdadh ann an trì leabhraichean air an sgrìobhadh le Katie Hutton. Seo a' chiad leabhar, Grumpa, am Bodach Busach. Grumpa agus an Latha Fuaimneach, agus Grumpa 's na Nàpaidhean Ùra. Tha Grumpa an-còmhnaidh greannach, ach saoil carson? Saoil a bheil dad a' cur gàire air aodann-sa? Uill, feumaidh sibh na leabhraichean a leughadh airson sin fhaighinn a-mach. 'S mura bheil na leabhraichean aig Grumpa agaibh mar-thà, feuch gu lean sibh na ceanglaichean san fhiosrachadh gu h-ìseal airson an ceannach. Sin e bhuamsa an-dràsta ma-thà. Cumaibh oirbh a' leughadh. Tìoraidh!